Halo saudaraku semua dimanapun Anda berada. Sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya dengan topik kali ini, yaitu cara mengobati hewan peliharaan, terkhusus lagi unggas atau ayam yang engkrok atau bahasanya ngorok. Seperti itu. Saya mempunyai satu resep obat kimia yang mungkin bisa bermanfaat untuk Anda yang memelihara hewan peliharaan unggas yang mungkin pada musim penghujan seperti ini akan rentan menyerang hewan peliharaan kita. Oke, tapi sebelumnya saya ingatkan untuk subscribe di bawah. Kalau sudah, terima kasih. Lanjut saja ke pokok pembahasan. Oke, obat yang sangat mujarab yaitu amoxicillin. Obat amoxicillin seperti ini. Nah, obat amoxicillin ini juga terdapat di apotek terdekat. Obat amoxicillin memiliki dua jenis dosis, yaitu dosis yang 250 dan 500, dan cara penggunaannya pun berbeda. Di sini saya tidak ada amoxicillin karena sudah habis, dan ini sebagai contoh tabletnya seperti ini. Tabletnya seperti ini, memanjang seperti ini. Cara penyajiannya pun berbeda ya saudaraku. Kalau untuk dosis yang 250 dengan 500 itu beda sekali. Dalam usia hewan peliharaan 1 bulan sampai 3 bulan dan 3 bulan sampai 6 bulan itu berbeda-beda. Kalau misalnya untuk ayam ya umur 1 bulan ke atas sampai umur 3 bulan itu kurang lebih, kalau yang dosis 250 adalah sepertiganya, dan kalau yang dosis 500 adalah 1/6-nya. Kalau untuk ayam atau hewan peliharaan yang berumur 3 bulan sampai 6 bulan itu setengahnya itu masing-masing setengahnya, dan 6 bulan ke atas itu 1 biji yang 250 dan setengah untuk yang 500, dosis 500 maksudnya, seperti itu. Nah, penyajiannya dikasihkan 1 hari 1 kali. Seperti ini obatnya. Kalau masih bingung dengan amoxicillin, sangat mujarab karena itu yang sering saya pakai. Seperti itu saja. Semoga videonya bermanfaat dan penyajiannya sangat gampang, dan cara belinya pun juga sangat gampang karena ada di apotek terdekat. Harganya pun murah, kalau di daerah saya kurang lebih 5.000 satu emplek. Nah, itu. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa dukung channel ini dengan cara like, comment, dan subscribe. Salam satu hobi, tetap